ke popa tisa ka pose go bala tabaleng ke na mogala madima maso kana la ke sile ke fiteletse ke se atake ke hata ka le bathanya matsana nna ke hobola ke shebile ha e so banna ba fa ka ba le yentse le monsela ke a bona e ba ipile nyullo se mogaga ke nyullo se mogaga na he mashana ba se ke a bona ba ka le teng ha iketse yetswa ke ba ka itwa ka magweni ha satane ka la maobane ne tswa la go se tropong ya Nigeria e hopola mose ha ka magwa gautya ha fitla ke pula phaka ba le la difofane e tswile ka thaka shishi go chakala di tswile ka thaka shishi ke le ba lesuthu ha di fitla bitwa ground ba le la difofane ke thotse kusheshe ntshwa bona wa makwetlane wala ba kwetlisi mongana fa tla ka botlwa ka dumela ka mphunya tsa le monna ho ala ke bone le gato o mtsaile matsoho satane ka nnete ampatlang ha pa le manyoloi tša tšhipata ka gakalla wa hana ka nna wa ntsha bogobeng ba mojutase taudi re di ya nkwenya ke ka nnete mogala ke a leboa ke ke hopotse mošangana wa ka kgethe nna ke ngwana wa nhlomelelane ke tšhegenyane ya kgolo sa mafube ke bonwa ke loka monyasi ka teboe ke ye motsho ngwana wa phuthumane mošangana ke sa dikela ka godima beteboe ke sa ntsane kilo e sheba gore e emebuang ke tšhipata jale ke a kala e tšhentšha mmala sa nyoloa ya nyoloa kganyapa thaba ke fitla ke diwatla ke dikothola ke fitla ke re beteboe ke re thaba telele ntshonyana ke godima la itsoka mošakana ke hopotse mabuomong mosa ke mohlolong thosa banna le emebuang banna tšhipata ka nnete ke a gotjakatsa banna ke hopotse thabantsho segwenye ka ba o reng boranye salutation ka mehla ke tabila go tswata ha mashapang ke be ka kena tšhipata a ke ketsetswa ke mabaka ke hloletse ke ngwana mmakhumalo mošakana wa ka setona mme tšhele e ka ba ntso ke nne gato la ka ithwa balla nyamatsana ke batla le wetse ya motuo o sia ka mpa diphoso magana nna hanke a lengala empa tšhipata pelo re nyedime yokgwa iseki ga ke bone na sa rata ngwana wa matuku mošakana tua nna ke a buti a elane ke a tsama ke hopotse ga manti difateng ka batla ke sia ngwana ka mathula mošaka o teng a nkisi o itseterata e tsamolleile a ka e tsama e ka ba go mošakana wa ka lesaena wena bona go mosweu ka le gašia monna ke eme ke gakalletse ke ntse ke tseka difata ke tsekela ba ileng ke hopotse ntatele ka sele ka sela ba fumana ba tlhakane a re pofa e kenelwa ke nthabeng tsatsing lela mokgalabjo ke batla o tseba gore ke e kgaballetse a e sa gosola ga le ngwe yona ke bone e tshwara tšhefu ke bone tudisa ka malakabe batho ga e ba rumme ka nnete dipetele ga ba e ba gutla me ga e sentseng omanya ba re mmane kgwetsa baneng pofa le okeletse ka jepa tse thago wena modisatula wa dihabole gore ke bone batho ba na ka nnete ba sele ba itaola ba batla o tswa taolong ka mogana jale o etsa ka mmabomo modisa wa dihabole o e watlelela ka tsepeding tsa tsoba e tlotla e difata e jaka ketane ka mahetsa e dikgaola e ba bolaya nna ke hopotse thaba tsepe ke hopotse ngwana ka masetšha mošakana metsa seagi difata ke kaboe ke utlwa monate e ka ba o emejuang etsa totnogo tsa ga gotlela metšhining beng ba ditokoloa ba ntse ba mmatla e ka ba o ka nna ga ke mmone ke ka bana le setampela lebjane bampatla banna ba dikgalaja tšhalfela se dinyokomputswanyaneng nkokgo bodima legalo nna ke hopotse isanosi malome wa ka e ka ba go kae monna tšakentse ke re ga ba o eme ka bothata dipitaleng tšhakgouši ya metanta ke kaboile tša ga ke iketseketswa ke mabaka ntshikobokobo dinomphakola ya gutla